Tabeudôh meu-200 leubeh droe, tatuntut peumeurintah Indonesia, tapeurtanyakan kiban meunyangkot implementasi peukara MoU Helsinki. Meunyoe sangkira memang hana, nyang toh memang peurjanjian MoU Helsinki ka tamong dalam kovenan internasional, tagugat, talakée referendum. Kiban kira-kira meunurot peundapat abang? Meunyoe bak lôn lagée nyan nyang na peumikiran lé untuk sementara solusi, bang. Tabeudôh meu-200 leubeh droe, tatuntut peumeurintah Indonesia, tapeurtanyakan kiban meunyangkot implementasi peukara MoU Helsinki. Meunyoe sangkira memang hana, nyang toh memang peurjanjian MoU Helsinki ka tamong dalam kovenan internasional, tagugat, talakée referendum. Kiban kira-kira meunurot peundapat abang? Meunyoe bak lôn lagée nyan nyang na peumikiran lé untuk sementara solusi, bang. Jadi bang kan, beutôi dalam peugah kan? Dalam saboh diskusi ngon ureueng nyoe lah di ateueh kan. Geupeugah meunoe, seharus jih awak geutanyoe nyang ka tapeuék keunan bak DPRA nyoe peutinggi chik nyang peugah kan. Di awaknyan hana bèk ipike keu keulembagaan mantong, na hai laén nyang jeuet ipeubuet, miseue jih ipeugöt pakat raya. Meunyoe ka han ék ipeugöt, ka han ék idorong lé idobrak pemerintah pusat tentang realisasi RUPA, nyan jeuet ipeugöt pakat raya. Peue dalam pakat raya, enteuk duek nyan segala macam, peue keu hana meucéh bak kantô, bak lapangan rayeuk pih jeuet, meunan lah ya, didorong segala macam. Kemudian na persoalan saboh teuk lom. 17 droe perwakilan Aceh, 13 droe DPR RI, peuet droe DPD nyoe. Memang juga hana ipako keu Aceh. Seharus jih awaknyan jeuet disampaikan sesuatu bak pemerintah pusat. Meunyoe awak DPR RI laén na di provinsi laén, Aceh memang hana iteupeue. Ada hana urusan nyan menteri-menteri segala macam. Meuteupeue dah MoU nyan, meuteupeue dah RUPA, dah hana urusan nyan. Saya teubi undang-undang berlaku umum. Sebetulnya jih tugaih DPR RI, tugaih DPD nyan adalah mengkondisikan kebijakan-kebijakan, kekhususan-kekhususan Aceh nyoe dipeutamong dalam setiap rapat, dalam setiap sidang, dalam setiap paripurna, disuarakan idéh melalui Forbes. Betul, Bang. Forbes Aceh idéh di Jakarta nyang 17 droe ureueng nyan. Dan awaknyan, meunyoe meunurot watèe diskusi nyan, juga harus dipeugöt pertemuan ngon Parlemen Aceh, ngon pemerintah Aceh, ngon pimpinan GAM sebagai stakeholder, ngon partai-partai laén, peue nyang harus, nyang gohlom lheueh di Aceh terkait dengan kewenangan Aceh. Payah ipeugah keudéh. Betul, Bang. Karena idéh kon meucéh nyang siap, wah, ureueng yak nyoe, yak jéh, segala macam, yak bela. Yang penting kekhususan Aceh lé. Tapi awaknyan nyoe hana ilakukan. Secara pribadi bisa jadi na. Hai lôn sering na lôn diskusi meuseue ngon Bang Rapli, deh, ngon Pung Galing, segala macam na diskusi. Tapi secara kolektif ureueng nyan mantong geuakui hana meupeugah idéh. Tapi hana, Bang. Lôn na pernah siuroe lôn ikot. Hana, na pernah bak siuroe lôn ikot nyan lah diundang u Cisarua keudéh, rapat MK nyan. Jadi lôn tanyong ilôn, di Aceh na persoalan kekhususan Aceh, lôn peugah ilôn. Pakon watèe peuteubiet, watèe diputuskan sesuatu oleh MK, memang kon hana urusan MK. Selalu menggerus keputusan kewenangan-kewenangan di Aceh. Apakah MK tidak mempertimbangkan ketika pertama? Jadi, peugah jih meunoe. Di MK nyan, Pak Halim, ada satu divisi yang namanya semacam divisi komplain. Jadi, sigohlom tapeuputôh saboh-saboh hai inan, seharus jih itanyoe tateurimong ilèe masukan, input masyarakat dan lain segala macam, dan yang berhak adalah pejabat publik, miseue DPR RI segala macam. Lôn tanyong ilôn, nah, peue keuh seulama nyoe di peuet boh provinsi nyoe, termasuk Aceh, ketika neuk peuputôh nyan na pernah ibi masukan ke MK segala macam? Tidak pernah sama sekali orang itu berkoordinasi dengan kita, ipeugah. Jadi, arti jih, meunyoe lôn secara kolektif meunan, hana kontribusi tentang kekhususan para calon-calon, para perwakilan Aceh u Senayan nyan, hana ipeugah sapeue tentang kekhususan. Kon hana secara pribadi, bah secara pribadi mungkin na. Na ipeugah haba bak DPR na segala macam. Tapi secara kolektif, secara ipeugah secara teunan Forbes Aceh di Jakarta, hana iperjuangkan tentang kewenangan kekhususan, meu'èh tingkat kanun bendera nyan mantong han ék ipeuseuleusoe idéh nyoe jih segala macam. Hana kalon nyan. Jadi awaknyan tetap minta titik nyaman. Jadi nyoe meunyoe taneuk peugah, ka meunyoe taneuk peugah ka lagèe ka meutamah klah ateueh tuboh ka si, ya, kiban ka, sipèh bajoe, simat taloe, sidong keudroe ka saban mandum. Hai nyoe meunoe, nyoe lakèe meu'ah pendapat lôn, nyoe kon lôn peusalah DPR RI, rakan-rakan DPR RI kon, kon lôn jak bela inoe di Aceh kon, tapi nyoe kon pendapat pribadi yang teuntèe mungkin bisa jadi salah lah. Meunan lah kira-kira. Nyoe meunoe cit bacut Bang kan, hai terkait dengan DPR RI, delegasi tanyoe nyang na di Senayan. Memang secara prosedural, ata tanyoe nyang mengikat dengan jalur dan hukum lé, terutama Bah Lim kan, yang menyangkut lagée tapal batas. Nyan kan kewenangan awaknyan secara kelembagaan sebetulnya jih Bah Lim. Tapal batas, alien lagée abang peugah. Oi lé, oi lé, bacut kan? Bahkan otsus lôn peugah bang, memang lagée abang peugah tidak diperjuangkan. Nyan bahkan tapi tapal batas kan? Tapal batas, beutôi lagée ayah muda peugah. Nyoe tapal batas beutôi lagée peugah. Cuma lôn peugah kan, beutôi lagée ayah muda peugah. Nyan peureulée abang lagi ya, tapi salah-salah lôn tu kan. Kau lôn. Ya. Lôn Bang Halim, rakan-rakan nyang na, bacut dari lôn lom, sepintas amatan lôn. Iya, Bang. Keu jeuet keujadian uroe nyoe di DPR RI lagée nyan. Karena geutanyoe peukheun mublah-blah. Sikap dari pucuk pimpinan mublah-blah, nyoe aneuk mok, nyoe aneuk lôn, nyoe aneuk tiri, nyoe aneuk blah di laôt, nyoe pangkal masalah. Sikap keharmonisan daripada pemimpin hana. Lagée contoh lôn peugah bunoe, parlo. Jadi, tok PA nyang aneuk wali nanggroe. Meunyoe laén nyoe peukheun sira partai laén, parlo laén, nyoe nakeuh musoh daripada partai PA. Seuharusnya, nyoe meu'ah cakap lôn peugah, kenapa tidak membangun sebuah opini keharmonisan? Saban-saban bak jak seumiké kacék. Meuseu padit droe, na 1000 droe. Geupeugah keharmonisan dengan DPR RI nyoe, sibarang gasoe nyang dipiléh, seumiké kacék. Saban-saban, jadi bék dukung si A, dukung si B. Si C hana geudukung nyan keuh. Kadang-kadang nyang meunang si C, padahai seumiké jih teuma keunoe kacék. Seumiké geupeuduek droe kan? Hana pat masalah jih. Nyoe logika-logika jih, Bang. Nyoe, ayah muda. Ha? Kon meunoe nyan, meunyoe nyan neupeugah kan, hai nyoe lakée meu'ah cit. Kan? Jeuet, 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 hana. Meunyoe secara di likot, lôn pike hubungan nyang meusti jinoe na nam boh parlok antara Teungku Taki, Teungku Taki Udin, na Tusoh, meusti na segala macam nyoe jih, meunan, pimpinan parlok lah. Harmoni seubeutôi jih. Cuman, ya, kontestasi pemilu nyoe, meusti adoe aduen dipeugét partai teutap gabuk lah. Nah, kemudian nyan saboh, ha? Hai lôn lôn keudroe dan watée rapat nyan, roh nyan bak Hermes, juga na kebersamaan sikap si bahwa tanyoe harus tameusaboh, Abu Taki na geujak segala macam. Na lah pemikiran lagée nyan. Umpama nyan watée pelantikan PA ideh lagée Tusok geujak, lagée Teungku Bulkaini geujak. Lôn kalon göt hai nyan. Cuman meunyoe dalam kontestasi enteuk berseberangan pikir segala macam biasa. Ha? Malian, peue lom neupeugah, Idran Munok saboh teuk juga nyan. Miseue, peugah hana geudukung DPR RI A, B, C. Seubeutôi jih, masalah geudukung hana geudukung nyan laén hal. Tapi nyan tanggong jaweueb awaknyan. Tanggong jaweueb awaknyan keu Aceh. Miseue meunoe tiba-tiba. Lôn sebagai pemimpin chik hinoe di Aceh dari partai B miseue. Atau partai S, atau partai X. Lôn hana lôn dukung miseue, si Uli, si Dewan DPR RI. Ijih hana urusan seubeutôi jih ngon lôn. Jih keuwenangan Aceh harus teutap iperjuangkan. Oi peugah, oi lôn hai kok hana geudukung Bah Lim, peue pike teuma keu gobnyan keu Aceh. Nyang lôn perjuangkan nyoe kon keu lôn, tapi keu Aceh. Jadi si Uli juga harus perjuangkan keu Aceh, terlepas lôn hana lôn dukung jih. Meunan lah, nyan menurut dalam pandangan lôn. Karena tugas DPR RI nyan adalah memproteksi regulasi yang terkait dengan kekhususan-kekhususan nyan. Jadi hana urusan ngon dukung-mendukung. Ya, betul, Bang. Nyan menurut pandangan lôn, Ayah Muda. Kan hai beutôi nyang peugah beutôi nyoe, maksud jih lôn kon secara umum, kon pandangan secara umum, tapi secara petinggi. Ya. Ya. Petinggi nyang khusus. Ya, kan nyang keu tertinggi, sebagai contoh wali nanggroe. Lôn sorotan laén hana laén keunan sorotan lôn. Memang. Seuharusnya jih meuseu lagée lôn peugah nyoe, bék na bahasa dulu lagée nyoe. Nyang mana? Nyang keu miseue meunoe tapeugah, Ayah Muda kan. Wali nanggroe miseue geudukung miseue Gerindra tapeugah aju ilée. Atau Mualem geudukung Gerindra, atau miseue Abu Kada geudukung Gerindra, atau na nyang dukung ABCD. Hana geudukung Partai Demokrat, hana geudukung laén, tapi di Partai Demokrat nyan hana urusan jih ngon na geudukung, hana geudukung, karena tanggong jaweueb jih adalah ngon masyarakat Aceh, kon ngon ureuëng nyan. Masalah ureuëng nyan keuneuk dukung si A, si B, si C, yang mungkin na kepentingan laén, na segala macam. Hai nyan menurut pandangan pribadi lôn. Kan jadi ureuëng nyan hanjeuet geucok uap keunan hana kuat pike keu Aceh sabab hana geudukung lôn. Aceh nyoe kon ata wali. Kan keu ata Mualem, keu ata Abu Ghada, keu segala macam, tapi ata masyarakat Aceh. Lagèe tapeugah bunoe nyang muda. Peue nyang diperjuangkan dalam UUPA dan laén segala macam, nyan kon awak geutanyoe mantong nyang manfaatkan, kon droen sebagai GAM, kon lôn sebagai GAM, kon geutanyoe mantong lah, tapi keu bandum-bandum ketika nyan, meusti tapeugah masalah migas 70-30 ketika masih. Nyang keureuja nyan kon ureueng-ureueng carông, meusti lagèe bak BPMA jinoe ka hana awak geutanyoe, paléng teuga awak tanyoe satpam. Droen lôn nyang lagèe haba biasa teutap balap-balap Honda, meunyoe na Honda ataupun tajaga boh durian keudroe teuh. Meunan lah kira. Nyang cok sumop nyan kan awak-awak sikula mandum, aneuk ureueng kaya nyang jak sikula u Amerika, u Jogja segala macam. Jadi peue nyang taperjuangkan di geutanyoe jinoe, peue nyang diperjuangkan di PA, peue nyang diperjuangkan di partai laén dan laén segala macam kan untuk kemaslahatan Aceh bandum. Jadi bagi lôn pribadi, soe mantong nyang ék u DPR RI terlepas na idukong pemimpin atau hana, tapi gobnyan ka geupakèk su ureueng Aceh harôh geukeureuja keu Aceh. Karena nyang taperjuangkan nyan kon keu pribadi, walaupun geutanyoe meusti geutat teuga tapeugah UUPA, geutat teuga tapeugah keu bendera, geutat teuga tapeugah keu kewenangan, geutat teuga tapeugah keu 70-30. Tapi watèe maté nyan mandum kon tanyoe nyang cok sumop. Lagèe na otsus inoe soe nyang cok sumop, awak dinas kesehatan, awak di dinas pendidikan, soe nyang duek inan ya SKPA, ada kepala dinas, penguasa anggaran, gubernur. Meunyoe di kabupaten kota nyang penguasa anggaran, meunyoe kon bupati, wali kota. Terlepas na bupati awak GAM atau wali kota awak GAM. Di tempat laén na bupati ureueng laén cit, na wali kota laén cit. Meunan lah kira-kira dalam pandangan lôn. Jadi, meunyoe bak lôn Balim kan ka beutôi Balim, ah. Nyang peureulèe tapertajam tanggung jaweueb perjuangan, kelanjutan perjuangan, kon sekedar tanggung jaweueb GAM dan Partai Aceh uroe nyoe. Tapi tanggung jaweueb mandum elemen. Dan lôn insya Allah dalam forum-forum Forkompinda, forum di Barat Selatan, lôn sampaikan lah. Bahkan inan na kepala BIN Kejaksaan, mandum lah seluruh unsur birokrasi. Lôn sampaikan, bahwa jih tanggung jaweueb uroe nyoe menyangkut dengan kekhususan Aceh, menjadi tanggung jaweueb tanyoe bersama. Bèk seolah-olah menjadi tanggung jaweueb Partai Aceh mantong. Nyang disorot seolah-olah Partai Aceh mantong. Watèe ka meuhasé, mandum elemen menikmati. Ka beutôi lagèe Balim peugah bunoe. Tanggung jaweueb moral tanyoe sama-sama saling menguatkan untuk tujuan yang sama, memperjuangkan kekhususan Aceh yang ka menjadi kesepakatan, mandum elemen harus tapeukong. Bukan sekedar menjadi tanggung jaweueb Partai Aceh, nyan harus menjadi catatan bagi seluruh ureueng Aceh bak lôn, Bang. Ka beutôi, Bang, ah? Ya. Cuma meunoe kan, nyoe pertanyaan droen ayah muda bunoe bak lôn kan. Seubeutôi jih pertanyaan lôn cit. Kon hanya pertanyaan droen, kekhawatiran droen, kekhawatiran lôn cit lagèe geupeugah Bang Him, lagèe geupeugah bunoe kamoe sajan segala macam kan. Kon hanya droen rasakan, lôn lagèe nyan cit, lôn rasa kecewa na, rasa khawatir na. Hai tanyoe ureueng Aceh kan. Mantong tatem peugah mantong sayang teuh. Miseue rumoh tanyoe ta, mantong tapeugah, kiban yah lôn, kiban mak, arti jih tanyoe mantong na kepedulian karena na hubungan. Meunyoe geutanyoe ureueng Aceh ketika ka beungéh that-that, pasti han tatem peugah haba lé. Tapi ketika mantong tatem peugah, mantong tatem kritik, arti jih geutanyoe kan mantong tatem pako, mantong tatem sayang. Bak lôn sederhana jih lagèe nyan. Karena meunyoe sifeuet ureueng Aceh nyoe, meuseu lôn beungéh ngon Bang Him, atau ngon ayah muda, atau ngon kamoe sajan, atau ngon Ulis. Nyan meuseu ka biet-biet beungéh lôn, nyan meuseu na iduek si Ulis meuseu eunteuk bak meja kupi nyan, nyan lôn sebeng ho laén, meulôn peugah haba han lé, nyan ka habéh ka bak puncak beungéh. Tapi meunyoe mantong lôn tem kheun, meunyoe mantong tatem teunak, meunyoe mantong tatem segala macam, arti jih nyan mantong tatem pako, mantong tatem peduli kan. Dan nyan seubeutôi jih saboh poin nyang pemimpin-pemimpin nyoe hanjeuet anti kritik. Cuman geujelaskan mantong, kadang-kadang na nyang hana tamuphom geutanyoe secara politik kiban. Ha, kan nyoe nyang hana trok, miskomunikasi dan misinformasi dari ateueh u yup nyoe hana trok, sehingga geutanyoe nyang han trok taseumike atau nyang ka leubeh taseumike, beda cara tapahami damé, beda cara tapahami gerakan-gerakan segala macam lah. Ha? Jadi lôn pike, lôn ulang sigoe teuk bahwa nyang diskusi geutanyoe lam grup lagèe pertanyaan ayah muda, lagèe kekhawatiran gobnyan, lagèe sanggahan gobnyan, meunan cit Bang Him, meunan kamoe sajan, nyoe bak lôn na cit ata nyan. Lôn juga punya kekhawatiran lagèe nyan. Terlepas dari peue mantong tadiskusi geutanyoe inoe. Tapi bunoe Bang Alim lom kan, meunyoe pandangan lôn 'et masa 17 thon nyoe, ya, alangkah indah jih pucôk pimpinan nyoe cok sikap. Apabila hana, ata nyoe meulalu sampai meuseu tapeugah jih saboh generasi, saboh keu masa nyoe. reintegrasi nyoe, bukon masa nyoe akan jicap pengkhianat lé aneuk bansa. Ya. Nyoe dapat ilong baik balik. Ya. Ya. Nyoe akan bawa ke Betul, betul, betul. Bunoe lôn ke, akan terjadi. Ha, maka uroe nyoe, pandangan lôn uroe nyoe, apabila memang beutôi Indonesia ka ikhianati perjanjian nyoe, cok sikap. Jinoe elit politik ai, takheun idrop, Mualem idrop, Malik Mahmud idrop. Kan arti kata bisa dihilangkan jinoe, han jeuet peugadôh lagèe jameun lé. Hal leupah peugadôh, karena nyan tokoh politik. Mau paling dipenjara katakan. Yang inti jih perjuangan bisa diteruskan di ureueng-ureueng laén. Maka meunyoe bak lôn, kembalikan kedaulatan nyoe bukon apabila nyoe memang ka jeulaih Indonesia ikhianati, kembalikan atra nyoe geupeugah bak rakyat Aceh lé ureueng nyan. Walaupun resiko idrop geuh. Berarti ureueng nyan hana icap sibagoe pengkhianat untuk bangsa. Tapi apabila hana, generasi akan ukeue akan icap ureueng nyan sibagoe pengkhianat. Nyoe bèk tapeugah jauh tingkat geutanyoe mantong ka rasa nyoe harôh teubiet pengkhianat. Nyan beutôi Bang Ayah Muda. Cuma Bang Ayah Muda. Memang di awai-awai damé nyan na geusampaikan keudroe geudum. Beutôi. Nyoe hai bunoe, bukan bunoe. Nyoe hana beutôi takelola nyoe, meunyoe hana dukungan dari rakyat, meunyoe ureueng salah pahami geutanyoe, ureueng-ureueng militer nyang secara politik geutanyoe hana that talok karena bukon rakyat lauteun segala macam nyoe jih. Meunyoe hana beutôi tapeujak, maka saboh saat nyoe teumasok lagèe peurunding peugah bunoe tanyoe akan dicap pengkhianat di aneuk cucoe nyan memang beutôi. Cuman nyang keu nyoe pakriban cara nyan bèk teujadi lagèe ayah. Kekhawatiran ayah muda kan nyoe geupeugah nyan kan mangat bèk teujadi lah ata nyan. Katanya ka hék that, ka meudarah-darah, takeureubeuen peue-peue nyang na segala macam. Karena barô jih watèe lam uteuen segala macam kan hana pernah jak bayangkan tanyoe jeuet taék moto, jeuet taék Honda, jeuet tajak u Jakarta, jeuet tajak masa boh nyan, jeuet meunan-meunan kan hana pernah tabayangkan. Nyang na sagai meunyoe kon merdeka maté, meunan lah kira-kira kan. Tapi uroe nyoe ketika ka lagèe nyoe, ka tapiôh siat bak terminal, ya mudah-mudahan hinoe bak terminal nyoe jeuet taseumayang-seumayang, jeuet tapakat-pakat ureueng, jeuet segala macam untuk tajak bak saboh teumpat teuh. Bèk teungeut teuh hinoe meunan. Oh, nyoe bacut balik. Oh, lôn sambung lom. Jadi jak real kan, jak selesai segala lôn treun karena bateri BKB nyoe kan. Mungkin masa Hasan Saleh jameun hana teucatat secara real bak sejarah. Hana teucatat. Secara rinci mungkin umum hana jiteupeue, cuma sepintas-sepintas ureueng teupeue. Tapi masa akan datang nyoe teucatat bak sejarah. Teutulis. Trok bak tanggal mandum akan teutulis nyoe. Nyoe akan dicap trok tujoh boh keturunan akan teujadi nyoe. Karena teucatat bak sejarah. Na ureueng catat uroe nyoe. Teutulis. Maka geupeugleh droe atau hana geupeugleh bak droe, teuseurah bak droe gurông nyan, lôn peugah lagèe nyan uroe nyoe. Geupeugleh droe, mundur. Berarti geutarek droe, geukeumbalikan. Walaupun ureueng nyan resiko maté memang idrop. Memang jaminan idrop. Jaminan idrop. Tapi hana jeuet peugadôh karena kira nyan tokoh politik. Hana jeuet peugadôh, hana jeuet ipomaté. Nyan beda jih sagai. Nyan pulanglah bak droeneuh Balim sibagoe droeneuh jeuet bicara inoe di Pasè, mungkin nyoe peue kheun, hai jinoe karena nyang bicara geutanyoe nyoe keadaan Balim. Nyang peubuat geutanyoe berpikir na keadaan. Di saat tateupeue ata dasar meudeh nyang keujadian lagèe nyoe, hingga geutanyoe akan tajadi, taduek untuk taseumiké. Kok lagèe nyoe. Nyang meunan. Maka, hai bukon ilôn adak lôn sampoe bahasa lôn nyoe jeuet Balim nyoe. Ilôn jeuet lôn sampoe. Dan lôn tanggong jaweueb, ateueh nyang lôn peugah nyoe lôn tanggong jaweueb. Nyang meunan lôn tanggong jaweueb bahasa nyoe. Hana, bahasa, bukan, peue makna mantap sampoe. Karena bahasa tu kan bahasa lôn cit. Bahasa dan sampoe nyang droen peugah nyan, kan lôn peugah ka bunoe. Pertanyaan droen, kekhawatiran droen, kekecewaan droen, sayang droen, segala macam kepedulian droen. Bak lôn na cit. Putar mata neusampaikan. Cuma lagèe haba bunoe, meunyoe dalam room TikTok platform nyoe kan, hana mungkin tadiskusi. Hai na, hai droen kamoe phom lah. Na haba nyang tapeugah lam kawan ramé, na haba lam jeumaah, na segala macam. Kan jelas. Kan walaupun na hal-hal nyang harus jiteupeue di rakan, kan. Kadang-kadang tu watèe na meurumpok ngon lôn, brat lôn geumeuciak kadang ngon droen. Kadang, meuseumeunan lah kira-kira, kan. Tapi nyang tapeugah haba lam kawan ramé, meunyoe lôn pribadi, lôn peugah haba lam kawan ramé, sabe lôn peugah haba nyang energi jih positif, nyang haba gèt. Pakon meunan lôn peugah? Ilôn yo lôn. Singoh watèe maté tanyoe, Aneuk-aneuk miet nyang ubé-ubé likot geutanyoe, hai patéh lé ka tanyoe meunyoe deungoe haba tanyoe hana göt. Nyan lagèe lôn. Beda tapeugah haba ngon media keutika deungoe goe. Keukeucewaan keu geutanyoe, keu hana galak keu geutanyoe, keu peumimpin hana galak keu geutanyoe, keu musoh hana galak. Ya lôn watèe tapeugah haba meuefek keu aneuk miet, aneuk miet nyang ka u likot hai tem peubuet lé. Ikheun meunoe keu awaknyan mantong lagèe nyan, tanyoe peue urusan teuma. Meunan, nyan nyang yo lôn. Maka jih lôn peugah lôn, haba dalam media sosial, haba dalam nyoe jih, beda lah. Miseue seandai jih lagèe lôn peugah bunoe. Mungkin meunyoe tameurumpok dua tu, kadang brat lôn geumeuciek, kadang meunan lah kira-kira kan. Ni meunoe ni Bang Lim kan, hai berada mungkin, nyoe cit lagèe lôn peugah beutôi cit. Cuma meunyoe lôn untuk saat nyoe, mungkin dari dua, ka abéh masa untuk lôn bendung lôn simpan. Ka abéh masa. Memang ka abéh masa, memang hana leupah lôn simpan lé. Nyoe tinggai lôn buka saboh satu persatu nyang meunan Bang Alim. Piah lôn peugah lagèe nyan. Ateueh lôn dupo lôn peugah, seudedak jih lôn maté singoh. Beutôi adak maté, adak keuluwarga mantong hana icap lôn, aneuk lôn, singoh icap lôn, ya aneuk pengkhianat, nyan sagai. Karena sakét that jameun Bang Alim. Inong mantong meu-ubeut lôn, keudeh amplah lôn jak ka trok aneuk GBK kheun Bang Alim. Kiban kiban buku lam aneuk nyan. Baru glah limong SD, keudeh amplah lôn jak ka trok aneuk GBK, keudeh amplah Bang Alim. Kiban rasa, aneuk GBK ka trok, ipa aneuk GBK ka trok. Ilôn keudeh amplah lôn jak Bang Alim, karena keuluwarga lôn ureueng plueng, trok ureueng plueng. Ya. Tapi ulôn hak mantong ingat, karena lôn ubeut, hai baru glah limong SD. Jak lôn, buku glah limong SD, jak keudeh amplah ka trok aneuk GBK ikheun. Sampai ulôn hak mantong tanda ureueng ikheun. Nyang mana ka Bang Alim? Ben poh-poh ni. Kan dapoh hana, hana peureulèe dapoh ureueng karena meunoe, mandum-mandum mungkin na kesalahan, kan meunan. Hana peureulèe dapoh cit, tapi nyang bahasa nyan itu bit lôn mantong meusimpan lam dada lôn, Tuan. Ya. Mantong meusimpan bak até lôn bahasa nyan, aneuk GBK tu. Nyang meunan. Lagèe si Uli cit, si Uli kan aneuk GBK cit. Sama lagèe lôn cit Bang Halim, ah. Lôn ucap aneuk GBK cit Bang Halim. Jadi, meunoe Bang Halim kan, nyoe kebetulan bateri pih ka tinggai 5% tu, kan. Jadi, Bang Ayah Muda, Bang Yulis, Said Adenan, Bang Kamo sajan, lôn pike lôn lakèe izin lé, na leubeh kureueng lôn bak lôn meututoe, lôn lakèe meu'ah. Saleuem dari lôn, aneuk syuhada wilayah Blang Pidie, yo, dari Barat Selatan. Teurimong gaséh, Bang. Oh, siap, siap. Enggak, benar. Bang, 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 neu-DM nombor Idran tu bak lôn, beuh. Ah, na nomor abang bak lôn, Bang. Oh, na, mantap. Na. Na, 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 na lôn keubah, Bang. Nan asli Idran soe? Lôn Ibrahim bin Abdul Jalil, Bang. Kebetulan dipeurangké sebagai ketua jasa Abdiyah dek Bang Yulis, ha? Oh, siap, siap. Bacut Teungku Ibrahim. Oh, siap. Kiban, Bang? Jadi kan struktur nyan, peubereh laju supaya na jeuet teupat pelantikan tu Abdiyah, beuh. Bereh, Bang, bereh, Bang. Nyan ka lheueh kamoe koordinasi ngon pimpinan, nah. Jadi, insya Allah, uroe Minggu lôn meuduek ngon Panglima Daerah, Ketua KPA. Jadi, selanjutnya lôn kabari bak Abang. Oh, gèt, beuh. Gèt, gèt, Bang. Gèt, insya Allah. Gèt, gèt, gèt. Jadi, lôn bang, lôn pih lagèe nyan, lôn lakèe meu'ah. Assalamualaikum.